pas di sini kita mana ya nek? Yuk beli ini yuk. Tadi sungai. Ah kita mau kalau mau turun lagi. Betul. Ya kok bilang mana ya kau? Pengajaran ya. Di Ini apa? Pandane, pandan menyakitkan. wow. Keren. Om. Video. Foto kamu gini. Nih Mas Iput mau mandi guys. Ini namanya Curug Temon. Nah, Yeay. Ini berani. Oh, tidak orang bang. Kau, buka duyung kau. Buka duyung nemu deh. Cokot tuh akeh lah. oh iya benar. Ada pribadi. Nek nyorong tuh ono isin. Guys, ngana. Foto filmnya ngana Mas Kapitan. Anda malu kalau pulang pribadi? Enggak pikirin. Kan di rumah dagang ya. Guys, kita sekarang lagi ada di Green apa sih? Bukit Bambu. Jadi ini sudah sekian lamanya ya, udah nggak pernah lagi acara-acara liburan-liburan atau bikin video gitu. Jadi kali ini itu aku tak sempetin sama temen-temen untuk kesini. Kita ada pertama, jadi satu lokasi ini ada beberapa curug.
air terjun. Yang pertama Curug Temon, kemudian yang kedua ada Bidadari, kemudian kita stay di yang terakhir ada tempat kolam permainan anak. Tempatnya oke banget, jadi kalian perlu coba buat yang mau kesini. Tempatnya bagus, rekomen banget dan gak perlu biaya mahal buat kesini.